ukuhlangana kwethu ukuthi kunesibusiso nokuhlangana ngokamoya kwabakhona nabangasekho kulesi sikhathi. Mina besilo ngenxa yesikhathi niyazi sekuyashesha ukuhlwa kulezi insuku ngenxa yobusika osebukhona manje. Nezulu ke simo sezulu esiyisibusiso kodwa singesihle ngoba khona la kubuye kubhidlike khona. Ngicela ukuthi ngene kuvuthondaba ngqo lwanamhlanje. Umntwana wakwaPhindangene umntwana obuzile, umntwana ubesenhlizweni yami kakhulu. Ungasho ukuthi mhlawumbe into eqale mhlawumbe sengisesihlalweni na cha. Baba into ngisase umntwana sikhonzene kakhulu. Ngincela kuye ukhomba lokho nabisilo indlela engiyiphila ngakusasa. Bonga kakhulu uPaula umntwana wafihla inqindi. Ngibonga kakhulu umntwana waPhindangene obuzile uDlunkulu uGwabini neNdlunkulu yonke izindlu ngokubambana. Mashenge akukho esiyokwenza lapha eDlunkulu ningekho. Lokhu okwabekwa kwaba isikhonkwane ngabadala abangaphambi kwethu kuba isibusiso kithina ukuba ikhonkwane ezibekwe ngobaba siqhubeke nazo. Mina beNdlovu ngokuhlala phansi neNdlunkulu neNcitha Buchopho sahlala sahlanganisa kwabonakala kufanelekile ukuba umntwana waPhindangene ophakathi kwethu namhlanje kube nguye ophakanyiswa kuleso sikhundla sokuhola uhlelo lweRoyal Council olwaluphakanyiswe umongameli ngo-2020. Luhlelo nabesilo lolu esiphe kwalo engijabulela ukuthi isiqalo sakhona sikwazile ukuthi bekwazi umntwana wakwaPhindangene futhi kanye nomntwana waseyibindini ukuthi bethathe imkhonto bethi siyofala ufa khona ngonyaka. Nina besilo uhlelo lolu olune budget. Ngicabanga ukuthi abaningi abalwazi kodwa umntwana waPhindangene uhambe obuzile uhambe sisebenza naye lolu daba ngoba selifike nje ekutheni selivuthiwe sekumele ukuthi lisetshenzwe nabesilo. Imithetho nembandela nemfakela yalolu hlelo sizawuhlela usuku la ikomiti lonke khona liyobe selilungele ukuba lizokwethula uhlelo lwalo ukuthi liyobe lisebenza kanjani. Engicabanga ukuthi kuyoba uyena umntwana waPhindangene oyobe phethe lo msebenzi. Nina besilo ngibonga kakhulu Mashenge. Ngithokozela ngokamoya singakazi silahlane kusukela ngingena esikhundleni. Umntwana wakwaPhindangene okhona phakathi kwethu ibamba ubukhosi babe khona, umntwana wafihla inqindi babe khona,
suwela eqaleni inkosi uChilize babekho namanje basasela abaqhili nina besilo ngithokoza kakhulu Mashenge ngokwesilungu kuthiwa i-invite ngokwesintu sakithi isimemo kangimemi Shenge kangi-invite ngiyancenga ukuba wozani sondelani solungisa indaba zalapha eDlukulu ngoba niyangena kuwo ngalokho nina besilo ngoba isitha siyajabula masibona engathi niqhelile kanti mase sibona ukuthi nisondele eDlukulu sibambisene siyubaleka isitha nina besilo ngalamazwi ngiyathokoza kakhulu Shenge ukuba izinduna zakwaButhelezi zonke zibe khona namhlanje lapha sihlangene ukuzoqinisekisa lokhu ngoba sizobopha amafindo lapha namhlanje ukuthi lamafindo azoboshwa lapha namhlanje kube yifindo engeke uphinde lihlukane khumbuka ngalamazwi nina besilo ngithokoza kakhulu namadlozi alapha ekhaya uMdlokombane umntana enkosi ngiyazi kanye naye imbabazane bajabula la bekhona futhi angidingi Mashenge ba ngilokhu nginikhumbuza ukuthi kukuphi la umzweni lo muzi wakho umntwana waphinda ngene lo muzi la esikhona ngalamazwi nina besilo iNdlunkulu ikhona egameni leNdlunkulu ngikhulumela iNdlunkulu yonke ikhona nezindlu zonke siyathokoza kakhulu Mashenge sondelani kakhulu kunayizolo thokoza kakhulu mfundisi wami Thembi siyadinga ukukhulekelwa lesi simo uba ubumbano ungabibi ikhuqhekela ngoba isitha njalo ngaso sonke isikhathi siyake sibheka isikhala noma ngabe imbobo encane ngani uyongena ngayo leyo mbotshana leyo sikone phakathi ngalawo mazwi nabesilo ngithokoza kakhulu usekhaya lapha asilibungaze lolu suku silikhumbule usuku olukhulu namhlanje uqala la sibeka futhi sibethela khona ikhombane kaZulu ngiyathokoza kakhulu nina besilo inkosi ngosisi wona wando imbaba lethu madoda lapha ehlathini eBhalitho ngetshelo umlabalaba elalingazwa umuntu lawadida amadoda lamdida ubuyela uladida ujika ezalwa kaXaba nencwadi encane eqoshwe ngumkhwanasi usayitshelo omkhulu lapha esifundazweni sakithi kaZulu kwezomthetho yabadida nabasendiya abuyele emuva amandiya enikina amakhanda athi umkhwanasi udlala uMampatile lapha ehlathini eBhalitho xola umkhwanasi ngoba umfudlane yesaba ebuye enqaba ukulahla inkosi lapha ehlathini ngoba ukudlwana izilwane ezehlathi sinkulu izindaba iphuma uphoko kwelakithi kaZulu mntakandaba yenqaba inkope engenabaphelezeli ngoba ulahlekelwa nayisizwe ngesasenza ngakhona kithi kaZulu solahleka lesikaMamonga khula mageba layashonelanga umsindo kwingonyama trust usungo wani bondaba uyovusela amakhosi hebe ukuthuthumala ngoba imbabazane isiwahaqazila amadoda nangezinyembesi ngapha ngasempangeni ivale mfana mageba lo ndaba ine affidavit yakubangela bomthetho ngisho kwena ke wenkwezela yakithi enkunzana abayikhiphe enqunu endlini ngoba bebangela amahlazo bathumisa uZulu ubovusa igidigidi kanti okandaba bengenamali bambangela amanxeba ebukuthunukana hlanga lwamakhosi wena wendo sibonge mhlambe nje singakhulula kancane
anginikeza abakwaButhelezi benze isethulo bese sangalezwe ayede sinevanda eyibili ezo zethula la esinye siyeza endleleni nazo ezimpofu nesipisholo nazo phambi kwamehla esilo yenye isiseduzane nje ibe ngokubaleka kodwa siza nazo induna ngabo bese thula lokho bayede wena wendlovu bayede singahlala phansi sithokoze kakhulu amazwi embube okusakha nokusiqinisa nokubonga kwabaButhelezi silesikhulu ngixolise nje khona item lapha eqekile ngoba bekufanele bayenziwe umntwana nathi yokwethula ihambile manje ayabi senzeka kodwa mhlawumbe umuntu uyababona laba abathile elokhe bengambonanga uprofessor ubasolwazi uNxumalo ujwayeleke ukuthi afika bahlalele ekhoneni ngeke umbone uDokotela uFakazi Monile futhi naye nibo bonke abantu abaholibayo kodwa abakhona ehlobo zobukhosi nabantwana bezindlu zonke ngoba angifuni ukubala ngithi ngithile ngoba uzoyikhohlwa yedwa bese uyikhotha imbenge yomini bonke nje abendlovu abakhona la into ebaluleke kakhulu abazalwa isihlalo ngonyama kodwa ngithi sithokoza kakhulu silo njengoba sikhuluma nomntwana waphinda angene nje ukuthi senze lo msebenzi ongaka kanye nami sisabhizi ke siyabuka lapha sihlangana nalabo bebesebenza neNgonyama sibuka indlela yokusebenza futhi sisazoba nawo umhlangano neNgonyama sihlale phansi nayo isithelele ukuthi hayi ngifuna lenqola ihambe kanjena nathi sibeke esingahle sikubeke ngikhoqa ngamabomu lokhu ngoba sesiphile ihlono nendlebeni azabe indawo lokhu besibuza lokhu nalokhu sokuthi mase sesephothula konke esakwenza njengoba sikhuluma nabasebenza neNgonyama sisazoyenza nakuhulumeni nakhona sibona ukuthi kusetshenzwa kanjani ngiyaziwa ke mina nje nangapha kwaHulumeni ngiyaziwa nasedlukhulu ngiyaziwa kahle nje lapha esihlalweni yimi nomdala lapha esihlalweni kufuna abantu bakwazi lokho ukuthi yimi enemdala manje futhi ngase ngithola nalesi sikhundla sokuthi ayisekho into ezophuma ngapha kwami yonke into ila phambi kwami kanti futhi nizoyibamba ngosiko lwayo ngoba sithanda into yesihlalo inkosi siyithanda inkosi ngenhliziyo zethu esipheleleyo asifuni ikhundla ngoba akazi ukuthi ungathi ukuthi ufuna isikhundla wenze njani ngoba isikhundla uzoqamba manga yabona uma unenhlanhla yokuhlala neNgonyama khona isikhathi lapho ukuthuleka bese ofisi ngathi ungakhuluma ungazi ukuthi bese uyaqala usuxoxa ngamagama abantu futhi ubani futhi angichithi isikhathi ngenzela ukuthi ebelunga umntwana wasemashini ozosenzela amazokubonga hawu ndaba ezitha na umntwana wadla amahlahla lapha emuva Makeba Sithuli cha ngiyabona wakhe ngibona nawe umntwana ephakama lapha emuva umfowethu ebelukhe yebo abafowethu abathanda ukuhlala emuva kodwa bebebazi ukuthi kufanele bangabe baphambili badonsa abantu babone ukuthi iNgonyama inabo wise ngoba abantu bayithatha kancane iNgonyama bayibona ihamba ningekho nisele emuva lokhu nicomplaina lithi hayi iNgonyama sihlithwe ngabantu kanti yenu kufanele abanisingathe nisondele sengize ngakhohlwa nokuthi bengizothini lokho kunye cha asondele umntwana wasemashini sondela umntwana wasemashini
uzokwenza amazwi okubonga selishonile ilanga bayihlanganiswa. Nabezitha umqondisi wahlela umntwana seyibindile koyaliyosha kulunga ngezwe lakho bayede idlolo mithi yamakhosi indlovukazi uGwabini yonkulu uNtombela umntwana waphindangene nethimba lonke ahamba nalo okuthokozisayo ukuthi khona ingqangqa yeyisenji emakhaya lapha. Usekela sihlalo inkosi yakwaChiliza amakhosi akhona aphelekezela umntwana waphindangene kulo mcimbi ongaka azokufezekisa